U šumarku skrivenom medvjeda je malih dom, oni čak i lete, pogledajte. Neki ljudi okrutni, opasni ko zmaj, slistili bi taj pravi mali raj, no neće Bog me moć jer mali medvjedi će doć ko jedan, borit će se svi i šumu spasiti. Ako voliš planinu, rijeku i cvijet, primit ćete odmah u svoj šumski svijet. Ti čudesni maleni leteći medvjedi. Wow, najbolje do sada! Super! A? Što to događa? Joško, Jasmina, bolje baca svoj kamen na drugi mjesto, a? Ja ba stavljam moji bambini spavati, kad je blump, pljasna krivita. Oni još dolje tamo crika. Oprosti, Bravissima. Nije sala biti mama od 47 punoglavica. Nisam ti rekla, jučer me za malo upiknula osa. Osa? Joj, bezobrazna. Da sam bio s tobom, Što bi? Ja bih skočio u jezero. Što? Pa da. Tako bih špricnuo Bravissimu koja se sunča i ona bi na mene viknula. A kako bi to meni pomoglo? Jednostavno. Njezino vikanje probudilo bi Pericu Vjevericu i on bi ispustio lješnjak koji je ponio za ručak. On tu blizu stanuje, znaš. Baš si šašav. A dalje? Onda... lješnjak bi pao na jedan od onih najmirisnijih pupoljaka. I to je sve. Ma zbilja? Jasno. Čim bi ta osa mljac namirisala slastan pelud iz najmirisnijeg pupoljka, mljac, kojeg je pogodio lješnjak što ga je Perica ispustio zato što se preplašio Bravissime, kad je ona na mene viknula jer sam je špricnula po cijelom jezeru. Znači, ta osa bi požurila da pokupi pelud i ti bi izbjegla nevolje. Kužiš? Ništa lakše. Pa ti si divan. I ti bi zbog mene skočio u jezero? Još pitaš? Ne vjerujem. Jasmina, zbog tebe bih hodao po vrelom ugljenu, utrkivao bih se s vjetrom, zaustavio bih munju jednim pogledom, sve bi za tebe učinio, Jasmina. O, Joško, a da li bi za mene zažmirio? Na tren, imam iznenađenje. Dobro, hoću. Sitnica. Za Jasminu bih sredio i planinsko čudovište. Jesi li spremna za zamjenu? O, evo. Možda ne baš sasvim sam, ali ja bi sve dao za Jasminu. O, misliš ozbiljno? Pa, jasno da mislim. Pitam zato što, jako mi se sviđa tvoja zbirka djetelina sa 4 lista. Bi li mi je dao? O ne moju zbirku, tako dugo je skupljam godinama. Tako, sve bi za mene učinio. Svi ste vi muškarci isti. Molim te, Jasmina, traži bilo što drugo, samo to ne. Evo, ubraću ti strašni sunovrat. Samo ne zbirku. Doista? Valjda. Naravno da hoću, zar nisam rekao? Rekao sam i učinit ću. Joško, pa ti me čak ne razlikuješ od moje sestre. Jasmina, to uopće nije smiješno. Latica, zamijenile ste cvijet.
Ne brini, neću im reći što si pričao. Ma daj, Latica, imam pravo čuti, pa mislio je da govori sa mnom. Ne, to je naša tajna. Ti onako ne bi volio da moraš izvršiti obećanje, jel da, Joško? Joško, vrati se, šalile smo se. Čini se da si ovoga puta malo pretjerala, Latica. Joj, Joško je predobar da bi se dugo ljutio, oprostit će nam. Ubraću je strašni sunovrati. Nije me briga koliko je to opasno. Ma pokazat ću ja njima. Nikakvo čudo što nam je Platon stalno govorio da ovo ne idemo. Ovo je sablasno. Da sam pametan, s mjesta bi se vratio. Ne, tu sam i idem dalje. Što je rekao, Latice, reci mi? No dobro, rekao je da bi sve učinio za tebe, pa čak i ubrao strašni sunovrat. Onaj užasni cvijet što raste gdje živi Grozela. Potpuno je poludio za tobom. To je najstrašniji dio šume. Ne brini, sigurno te već čeka u skrovištu i kaje se što je imao tako dug jezik. Strašni sunovrat, to je ono što Platon zove zabranjeni cvijet. O ne, ni Joško ne može biti toliko lud. Vrlo zanimljivo. Tak je. A zakaj, šefe? Zato što tvrdoglavi Joškec ide u posjet Grozeli. To je prilika koju dugo čekam. A, tak. Da mi to malo razbistri. I smucalo, zamisli, uvijek pokušavamo nasamariti leteće medonje, a sad možemo jednom od njih spasiti onaj mali život. Platon bi nam morao u znak zahvalnosti dati sve što tražimo. Tvoj sam dužnik, kako kažu judotinje. Aha, super, šefe. A kaj bi to značilo da se moramo pomakljati s Grozelom? Pa Grozela je najgroznije, najokrutnije, najodvratnije i najgladnije stvorenje u šumi. Zar ne bi volio biti heroj? Ne, uopće ne znam kaj ti je to. To je kad se netko odjeva u bijelo i spašava stvar hrabrim djelima. Mi uopće ne nosimo bijelo. Idemo, ne budi cjepidlaka. Koliko znam, Joško je već u nevolji. Ne znam kak vi, ali meni se ovo uopće ne sviđa. Mislim, općenito pa i šire. Evo. Pa to je taj strašni sunovrat. Gome Jasmini će trebati velika vaza. Ne mogu ga ni pomaknuti. Ovo je drvo, ne cvijet. Divan miris. Pelud, bolji nego med. Baš mi je drago što sam došao. Dobro. Joj, pomoć, otkud sad mrak? Joj, mama! Pomoć! Hej, smucalo, vidi ovo! Što je tebi? Pazi malo, budalo! O, prosti! Jesi li možda vidio nekog medvjedića? Kakvog medvjedića? O, letećeg s krilima, odvratno zgodno kao i svi, samo je ovaj malo punašniji. Aha,
Vidio sam ga, otišao je onamo. Idete ga pojesti? Ne baš, idemo ga spasiti iz one mreže. Tamo. Ha, spasiti? Ti ne znaš čija je to mreža? Grozeline. Bravo, školjavi, a odande se nitko ne vraća živ. Kaj zbilja? Baš smo šašavi, badava smo došli. Pa, zbogom. Vraćaj se ovamo. Hvala ti, prijatelju, javi nam se budeš li u našem kraju. Važi. Da nas podučiš u opačinama. Puj, bljak, jeo sam i boljih žohara, ali ove lasice svašta žderu. Koliko sam vam puta rekao da je Grozela mesožder, požderala bi vas sve za tili čas da ima priliku. Ali paukova mreža ne može držati medvjedića. Latice, Grozelina mreža može držati i 20 medvjedića. No ne razumijem što je to obuzelo Joška da učini takvu ludoriju. Mi smo ga zadirkivale, pa nam je htio dokazati da je hrabar. Hrabar? Otići po strašni sunovrat nije hrabrost, pa to je ludost. Osobito za Joška. On jest hrabar, ali nije uvijek i mudar. A da ga Tano i ja potražimo. A mi? Bolje da Tina i ja idemo sami. Tako će nas Grozela moći teže uočiti. Dobro, Tina, ti i Dado idite prvi. Ako se ne vratite do sumraka, šaljemo potragu. Samo slušajte moj savjet. Letite nisko i neka vam je sunce stalno za leđima. I što god radili, klonite se strašnog sunovrata. Jesu li ti cvjetovi zaista opasni? Jesu, kao i sve drugo u tom dijelu šume. Jadan ja, tako mlad, zgodan, simpatičan. Već osjećam Grozeline zube na svom tijelu. Jaj, meni! Budi hrabar, tu sam ja, smradac. I smucek isto. To ste vi? Odi po njega, ja čuvam stražu. Ne merem ni slučajno, imam strah od visine, pogledam dolje i fiju, kužiš? Ovo je da se rasplačeš. Budalo, hoću te spasiti, a ne pojesti. Spra, ja! Što je opet? Šefe, kaj baš danas moramo biti heroji. Daj, odi, idemo. Ne, moramo ga spasiti i kvit. Kakva gozba, pravi živi leteći medvjedić. Ali neće dugo biti živ, jel da, maleni? Pomoć, spasite me, pomoć! Mastan i sočan. Tamo je. Gdje se, Joško? Stižemo! Još dva, sasvim dovoljno za dobar gulaš. Skakneš me, nije pošteno. Srednji je Tina, masni u njušku, Dado! Ti zaveži smucek dok nisi dobio. Ajme meni! Puštaj me, nakazna krvopio! Ovo dvoje su samo prethodnica, da znaš! Znam, zato idemo. Ovdje je postalo prevruće.